a lead, dawg. Everything up. Yeah, man, mi deh yah, man, a hold it inna di Gideon, yuh know it. Corona. Hold on, hold on, let me get a call. Yes, sis. Yeah, bro, wah gwaan? Everything good? Yeah, man, mi good, man. Deh inna your place, yuh know. Oh, yeah, and di corona and ting. Yeah, yuh know, di corona beat wi bad from wah day, but mi like how everything a lift now, yuh see mi, di place a come back and ting, yuh see mi. Alright, mi a come gi yuh a link, yuh see it? Alright, nuh seh a word. Yeah, man, mi love how di corona kinda ease down, yuh know. Mi a tell yuh, dawg, seh, yo. A who dat? No, a mi sister. Sis? Why yuh a dem nice yet? Yo, weh yuh a do, bredda? Yuh never introduce mi to yuh sister yet, bredda. Mi nuh need fi introduce yuh to mi sister. Mi know yuh, what type of girl like dem, dem want inna mi life, bredda. Look how she nice. Wah gwaan, bro? No, mi deh, yuh know, sis. Yuh good? Gi mi a hug nuh. Long time no see yuh. Yeah, long time no see. Corona mek wi cyaan even see one another and wi live so good. Mi a tell yuh, so life a treat yuh. Bwoy, kinda rough, yuh know. But yuh know mi stay, wi can hold it out. Yeah, man, mi good, but so how ting pon your side? Everything good pon your side too? Yeah, everything good so far. Yeah, mi glad yuh come link mi, 'cause mi deh yah so wah day a long time mi didn't even see mi sis. Yeah, so mi a go borrow yuh bathrobe, so mi a go inside. Yeah, man, alright. Mi deh yah so a go and read. Yeah, man. Bredda. What happen? Look pon mi sister from my youth. Ah, your sister look nice, dawg. Mi like her, bredda. Yuh cyaan set mi up. Set yuh up pon what, bredda? Nah, yuh cyaan link, man. Yuh know mi ain't roll so, bredda. Hurt mi sister? No, bredda, yuh know seh mi is a loving and caring. Listen, mi tell yuh this. Yuh see, last bwoy weh play wid mi sister, him haffi get it. Yuh see mi? Bredda, yuh know mi is a man. And mi nuh want none a my friend dem round my sister. Once mi know weh yuh stay. Yuh forgot seh a long time mi know yuh. And mi know weh yuh stay. Just mek sure mi nuh see yuh around mi sister. Cyaan believe it, man. All about gun off a mi. Yuh hear wah mi seh? Sister, bredda. Yuh hear wah mi seh? Cyaan believe, bredda. Don't mek mi see yuh wid mi sister. Jah know, bredda. Mi done talk, yuh know. Alright, yuh nah seh a word. Just mek it stay deh so, bredda. Mi a go love yuh sister. Mi nah, 'cause mi nuh want yuh shoot mi, bredda. So yuh know what? Mi a go love yuh sister. Yeah, man. Alright. Bro, yuh can buy mi one juice? Yeah, man, what kind of juice yuh want? One orange juice. Mi thirsty anytime hot bad. Alright, mi a buy it soon for. Remember, yuh know, orange juice, no acid. Yeah, alright, man. I know mi bredda nuh come back yet. Mi seh. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Yuh did hear man seh? I mean, a gun ting, di man, di man a seh, man seh nuh fi come. Nuh bodda follow him. Yuh nah lef out a mi hand. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Want yuh. Nuh bodda wid dat man. Yuh hear mi a tell yuh, like thick man too, yuh know. Jesus Christ, yuh a mek man kill mi now. Nuh bodda worry bout him. Him cyaan do nothing, a him want. Come. Alright then. Nah come back fi now. Come in, lock di door, lock di door. Right now, mi nuh too up to this. Hold on, hold on. Nuh bodda wid dat man. Yuh hear mi seh mi bredda nah seh nothing. What? Easy yuhself now. Wah happen to yuh? Just easy yuhself now, man. Him nah come. Just easy yuhself now. Him nah come. 'Cause him nah come, so just easy yuhself and mek wi do di ting fast and quick. Him nah fi know nothing. Jah know, star, mi lef all di money, star, fi buy juice. Star, son, a weh bwoy? How a gwaan yah? Dawg, weh yuh gun fah, dawg? Weh yuh gun fah? See, a buy good AR, yuh know, bredda. Oh, dat a yuh nuh do? Yeah, bredda. Oh, mi think a something else yuh inna do wid mi sister, yuh know, 'cause no, bredda, wid AR, wid a Psalms, bredda. Something yuh haffi rate mi, yuh know, dawg, 'cause mi done tell yuh a ting, a Psalms wid AR, yeah, dat a gwaan. Nothing else nah gwaan. So mi know mi can trust yuh, yuh know, mi mean, dawg, a wah mi tell yuh seh mi a real friend, bredda.